Siring han pulong han Diyos ha aton, tanan kita nakasala. Tanan kita makasasala. Ngan siring han pulong han Diyos, an bayad han sala, kamatayon. Karuyag sidngon, kasangkayan, tanan kita nakasala, tanan kita tikadto ha impyerno. Okay? Tikadto kita tanan ha impyerno. Kay ano, tungod man gud makasasala kita, nakasupak kita han balaod han Diyos. Pero may-ada na la maupay nga sumat, di ba? Maaram kita, siring ko pa kanina, nga umabot hi Jesucristo. An rason kay ano umabot an aton Ginoo nga hi Jesucristo, siring niya ha Juan Kapitulo 3, bersikulo 16. An nagyayakan hini an aton Ginoo. Siring ni Jesucristo, kay ginhigugma gud han Diyos an mga tawo ha kalibutan nga iginhatag niya an iya uusa gud la nga Anak. Tungod han paghigugma han Diyos ha aton, iya iginhatag an iya uusa la nga Anak. Asya it iya Jesucristo. Umabot an ikaduha nga persona han Diyos tungod han paghigugma han Diyos Amay ha aton. Iginhatag han Diyos Amay an naghimo han langit ngan kalibutan, asya it an ikaduha nga persona, an Diyos Anak nga Jesucristo. Kumanhi hiya kay tungod nga may-ada paghigugma ha aton an Diyos. Karuyag sidngon, kasangkayan, an pag-abot ni Jesucristo, pagpapakita it iya gugma han Diyos ha aton. Kay kun waray maghigugma ha aton an Diyos, diri mapakanhi hi Jesucristo. Okay? So yana, ano an panuyo han Diyos ha aton? Kay ano niya iginhatag an iya usa la nga Anak, an ikaduha nga persona han Diyos? An panuyo, siring ni Jesus, para an bisan hin-o nga tumuo ha iya, diri na mawara, kundi magkakamay-ada hin kinabuhi nga waray katapusan. So, an panuyo han Diyos, kay ano niya iginhatag hi Jesucristo, para tagaan hin kinabuhi nga waray katapusan adto na mga tawo nga may-ada pagtuo ha iya. An kinabuhi nga waray katapusan, amo ito an nagsisimbolo hin katalwasan. Gintagaan kita hin katalwasan han Diyos, kay nakita han Diyos na tanan kita nga tawo tikadto na ha impyerno. Okay? So yana, maaangkon naton an katalwasan pinaagi han aton pagtuo kan Jesucristo. Ini nga takna, natuod ako, sangkay, diri niya aksidente. Ginplano ini han Diyos sa aton, makabati kita niya pulong para umabot ngani an takna han aton kamatayon, maaram na kita han katalwasan. Okay? Siring ni Jesucristo, pinaagi hin pagtuo ha iya. Siring niya gihapon ha Juan Kapitulo 6, bersikulo 47. An nagyayakan hini an aton Ginoo. Siring ni Jesus, "Susumatan ko kamo han kamatuoran, an natuo ha akon may kinabuhi nga waray katapusan." Han nakadi pa han bawbaw han kalibutan an aton Ginoo, an iya iginwawali, an natuo ha iya may kinabuhi nga waray katapusan. Maaangkon naton an kinabuhi nga waray katapusan pinaagi pagtuo kan Jesucristo. Kinahanglan naton tumuo ha iya nga hiya ginpadara han Diyos. Di ba? Bilang manunubos ngan Ginoo. Kinahanglan mo karawton ha imo kasingkasing nga pinaagi kan Jesucristo, matatalwas ka ha iya. Na hi Jesucristo an nagbayad han penalidad han imo sala. Okay? Namatay hiya ha krus kay tungod hiya an nagbayad han penalidad han sala. Hiya an nag-atubang han sirot han sala. Para ano? Para an mga tawo nga may-ada pagtuo ha iya, diri na magbayad han penalidad han sala, ngan diri na mag-atubang han sirot han sala. Asya iton panuyo han Diyos ha aton ini. Na kay ano hiya namatay ha krus. Okay? Namatay hi Jesucristo ha krus, iginlubong hiya, tulo ka adlaw nabanhaw hiya. Okay? Buhi it aton Ginoo. Na yana, nalingkod it aton Ginoo ha tuo han aton Diyos Amay. Upod, aada ha iya tanan nga gahom, gahom ha authority tikang ha langit ngan ha kalibutan. Okay? So, amo ito, kasangkayan, an pinaagi han katalwasan, pinaagi han pagtuo kan Jesucristo. Pag-abot ni Jesucristo dinhi ha kalibutan, ginpapakita han Diyos ha aton nga diri naton kaya talwason an aton kalugaringon. Mahintungod an katalwasan, siring didi ha Efeso, Kapitulo 2, bersikulo 8, 9. Siring ngadi, "Kay pinaagi han grasya, gintalwas kamo tungod han iyo pagtuo. Ngan diri tungod han iyo kalugaringon nga binuhatan, hatag ini han Dios. Diri ini tungod han iyo mga buhat, para waray maipanhambog an bisan hin-o. So, an ini nga katalwasan, diri naton trinabaho, diri naton kinapuyan. Kasi kon kaya naton talwason an aton kalugaringon, diri na mapakan hi Jesucristo, diri na hiya maparaysang ha krus. Pero kasangkayan, an pag-abot ni Jesucristo, pagpapakita ito han Dios sa aton na kita na mga tawo, waray kita kapas pagtalwas han aton kalugaringon. Waray kita mahihimo. Kon waray bulig han Dios, kon waray maluoy an Dios sa aton, waray magpakita hin grasya, kon waray hiya paghigugma aton, waray kita katalwasan. Tanan kita tikadto na ha impyerno. Salamat kita nga an Dios naghigugma aton, nagpakita hiya hin grasya, iya iginhatag hi Jesucristo. Namatay ha krus hi Jesucristo kay tungod asya an nagbayad han sala. Tanan nga tawo nga may-ada pagtuo kan Jesucristo, tikang ha kasingkasing, makakakarawat hin kapasayloan han sala. Okay? Diri naton matatrabaho an kapasayloan. Diri na tikang ha aton trabaho, diri tikang ha aton kapuyan, kinapuyan an kapasayloan han sala. Okay? Makukuha naton an kapasayloan han sala kon kakarawaton naton hi Jesucristo na iya ginpadara han Dios para han imo, pagtubos ha imo, pagtalwas ha imo. Kinahanglan na naton admitaron na kita, number one, makasasala kita. Nakasupak kita han balaod han Dios, waray kita kapas, admitara nga waray ka kapas pagtalwas han imo kalugaringon. Pagpaubos, diri ka maupay nga tawo, diri ka matadong nga tawo, kay tungod nga nakasala ka. I-admitar nga diri ka matadong. Okay? Ngan ikaduha, karawta an ginhatag han Dios ha aton nga katalwasan. Kinahanglan nimo tumuo kan Jesucristo nga hiya an ginpadara han Dios para ha imo, para ha imong katalwasan. An rason kay ano namatay hi Jesucristo ha krus, para han aton katalwasan. Ngan siring an pulong han Dios, an urhi na mga adlaw, magkakaada hin pagbanhaw. Babanhawon an mga tawo nga matadong ngan diri matadong. Okay? An tawo nga diri matadong, asya iton mga tawo nga waray tumuo kan Jesucristo. An mga tawo nga tumuo, asya ito hiya nagigin matadong ha atubangan han Dios. Okay? Pagbanhaw han duha ka klase nga tawo, an diri matadong ngan matadong, an diri matadong nga tawo, mag-aatubang han sirot, ikakadto ha impyerno. Pero an mga tawo nga matadong, an mga tawo nga tumuo kan Jesucristo, tatagaan hin mahimayaon nga lawas o glorified body. Okay? Amo iton usa nga mga katalwasan na iginhatag ha aton han Dios, na ito nga mahimayaon nga lawas, ito nga glorified body, diri na hiya makakaabat hin kamatayon. Diri na hiya makakaabat hin sakit. Asya ito an plano han Dios sa aton. Okay? So yana, gintalwas kita han Dios pinaagi han gahom han sala. Iya ginperde an gahom han sala, an kamatayon, pinaagi kan Jesucristo kamatayon. An kamatayon ni Jesucristo, amo ito naghatag ha aton hin kadaugan. Nagets po ba hiya, mga kasangkayan? Okay? So, siring pa gihapon didi an pulong han Dios, Hebreo, Kapitulo 3, bersikulo 7, 8, "Sanglit sugad han ginsiring han Espiritu Santo, kon mabatian niyo yana nga adlaw an iya boses, ayaw patig-aha an iyo mga kasingkasing." May-ada sugo an Dios sa aton. An sugo han Dios sa aton, kon mabatian naton an iya boses yana nga adlaw, ayaw na naton patig-aha an aton kasingkasing. Diri ini hiya aksidente, kasangkayan, kay ano kita nakabati han pulong han Dios. Amo ini an panahon na kinahanglan naton tumuo an katalwasan na iginhatag ha aton han Dios. Diri ako makakatalwas ha iyo, diri liwat it iba nga tawo makakatalwas ha iyo, bisan it iyo kalugaringon, diri makakatalwas kamo it iyo kalugaringon. Usa la it makakatalwas ha aton, an aton la Ginoo nga Jesucristo, it may-ada gahom ngan kapasidad pagtalwas ha aton. An mga tawo nga diri makarawat ha iya, diri makakarawat hin katalwasan. And may last nga bersikulo, nasiring didi ha Mateo, Kapitulo 11, bersikulo 28. An nagyayakan ini an aton Ginoo nga Jesucristo. Siring ni Jesus, "Daop ha akon, kamo nga tanan nga ginugul-an ngan binubug-atan." May-ada hiya sugo. An iya sugo, daop ha akon. Di ba? So, kita la kasi na mga tawo an napaharayo ha iya. Okay? Ginaaghat kita han aton Ginoo nga dumaop kita ha iya. Hin-o an ginpapadaop ha iya? Nasiring ngadi, kamo nga tanan nga ginugul-an ngan binubug-atan. Okay? Maaram an Ginoo nga kada usa ha aton didi nagaatubang hin problema. Posible problema ha pamilya. May problema ka asawa, problema anak, problema ha trabaho, problema ha negosyo, problema ha kwarta, problema ha kalusugan. Siring an Ginoo, kon ginugul-an ka na, ngan binubug-atan ka na, pinapadaop la kita ha iya. Amo ini it aton Ginoo mahigugmaon. Oras hin mabug-at nga problema, diri ka niya babayaan. Oras nga may-ada kita dako nga problema, diri hiya mapaharayo ha imo. Nasiring hiya, daop la kita ha iya. Okay? So, ginpapahinumdom ha aton an Ginoo nga oras hin problema, dumaop kita ha Ginoo, ngan iya pangako, tatagaan kita niya hin kapahuwayan. Karigsidngon, kasangkayan, an aton pagdaop ha Ginoo, diri karigsidngon nga pag dumaop ka ha iya, mawawara na it im problema. Diri. Okay? Kasi an tawo nga may-ada mabug-at nga problema, diri nadaop ha Ginoo, an natatabo ha iya, an mga tawo nga may problema nga mabug-at nga diri nadaop ha Ginoo, an natatabo ha ira, kadam-an ha ira, nahuhulop, nawawarayan hin paglaom. Ngan delikado hin duro, pag it tawo nahulop nga nawarayan hin paglaom. Sanglit napahinumdom ha aton an aton Ginoo, kon ginugul-an ka na, binubug-atan ka na. Nasiring ha iya, daop ka la ha iya. Mag-ampo ka, kaistoryahi an Ginoo. Sumati an Ginoo, nasiring ka, "Lord, may-ada ako mabug-at nga problema, nagaatubang ako sugad hini nga problema." Sumati an Ginoo, mamamati hiya ngan makakaintindi. Kan iya pangako, tatagaan ka niya hin kapahuwayan. Kamurayaw ha hunahuna, kamurayaw ha kasingkasing. Peace of mind, amo it igahatag ha aton an Dios kon dumaop kita ha iya. Okay? So, kaupay hito nga igahatag ha aton an Dios. Di ba? Na oras hin mabug-at nga problema, may-ada ka peace of mind. It iba nga tawo nga waray peace of mind, nai-stress, nahuhulop. Di ba? Makukuha la naton ito nga peace of mind, kapahuwayan, kon dumaop kita ha Ginoo. Kinahanglan naton magpaubos para makadaop kita ha Ginoo. Mag-ampo kita, di ba? Diri tanan nga butang kontrolado naton. Pero an Dios kontrolado niya na tanan nga butang. Okay? So, magtapod kita ha iya. Sugad man an katalwasan na iya ginhatag ha aton, igtapod liwat naton ito ha aton Ginoo. Okay? So, ginaaghat ko po an kada usa. Kon magkatukdaw, mag-ampo la kita, iunat la naton tuhod. Okay, mag-closing prayer na kita. Sige, salamat, Espiritu Santo. Langitnon nga Amay, nagpapasalamat kami han imo paghigugma, na tungod han imo paghigugma ha amon, nagkaada kami hin katalwasan, kay tungod nga ginpadara mo hi Jesucristo para magtubos ha amon, magbayad han amon sala, para makakarawat kami hin kapasayloan. Nag-aampo ako, Dios, kon may-ada man didi mga tawo nga tumuo, ginkarawat hi Jesucristo bilang personal nga Savior ha ira kinabuhi, inaampo ko it ira pagtuo or faith, kumusog ngan magtubo pa, proteksyonan mo an ira pagtuo tikang ha kaaway. Nag-aampo gihapon ako han empleyado han DSWD, ngan kada usa dinhi, na bendisyonan mo, kon may-ada man balatian han lawas, ikaw an maghatag hin katambalan, ngan ikaw an maghatag hin kusog ha amon. Nag-aampo gihapon ako niya, yana nga adlaw, magkaada hin maupay nga transaction dinhi ha DSWD. Salamat, ngan ikaw gihap maghatag ha amon hin proteksyon tipauli, dayawon ka waray katapusan, ha ngaran han Amay, Anak, ngan Espiritu Santo. Amen. So, alay magkalingkod kita. Kinasingkasing nga pagtuo nga imo Manunubos ngan Ginoo ha kinabuhi, Jesucristo, may-ada ka katungod nga tawagon mo an imong kalugaringon nga anak ka han Dios. Okay? An pagigin anak han Dios, diri tikang ha aton buhat, kundi ti pinaagi pagtuo kan Jesucristo. Okay? So, damo nga salamat ha iyo. Maghatag la kayo hin feedback form para ini naton feedback form, pwede po niyo ibutang didi an iyo prayer request. Kon may-ada niyo gusto ipaampo, like, may matik ha iyo exam, or may-ada ka man gin-aagian nga problema, ibutang la didto ngan bubuligan naton pag-ampuan. Okay? So, amo la tiya, damo nga salamat ha iyo. Adi po an aton kuan. Thank you po, ma'am, ha.